Haino hailam sogo khajane takute buku songrono somung channel tini ke tui phaijao ka local a butui chanan hinai phaiding gan video pa sak nai tongdi a butui gobang khaire phano bahake kothok ke saiman nai malai nai ge nahade angoro nakha a ketai sutui sombuli rekha pukhri ni rom mane a kutung kutung belaino thogom tei local a ge ang kisi sa baji nana hne karayo thog rekha thog tung khang kano a bokrok puila ruwi baji nagranai মানে गोथों बाहेराव हदरावनो बाजिनो आसो बाजा गोजा गोजा खाया संनानै हिंगासो गोजाक बाजा नांया ताबन बागेंके हालका किसा बाजि नाखायनो अंगुता कारण ताम बागे हिंगांके गोथों बाहाय कागदर ता गोथों बाहाय कागदराव हिंगाय संनानै बागे हिंगांके आसो बाजा गोबां गोजा गोजा खाया नांया ता हांके संनानै बांके को बाहायनो ताबो फिलि रेखा ताबो ताय बायसादि गिबो किसिसा राग साकायनो ओंखा yang side kaisa kai engai thangka tak tai side kaisa kisa mufun kai no tiklai man khata mane kisi sa kasak baja khai kai no rak sare nya khanyang kha na hadi omo hage no tiklai simnai thok sokroi no baja tiklai sinai tai ko asuk baja kora khaya haino halka no baji kha wa hake no jotono baji oi na nai ta omubo ge kaisa koimo norone thani norok jodi na ane channel ko talang to ha noro ane channel subscribe khairi di tani video no like di share khai di nong friends tai family rok no asuk no hambai ke noro ano comment snya ro ta pok di comment bo noro ano sidi amon pore hengena na hadi tiklai bai kha tiklai bokrok je baji tiklai ke tabo khitung khitung bahaino halka no baji nai ase kora baji ya bono bahaino na hadi baisadi gi ngis thangka tabuk tai baisa bong khangka tiklai khimnai oba hake baji khana hadi ase baja kora khaya ta haino halka kisa rak sawoi tiklai ke hangka belaino ti local a hangka belaino thogo amon pore hangka tabuk khai maja rong no baji phinai haino hai oba hake no jotono baji oi tiklai bai nai ta je tongmani goja goja khayengke koyekta puthi bo tongo puthi no bo bajine ko thogo nang mui songnai pias thaisa rawi rekha ang o jagao ta pias no kisa goja goja khlainai nahadi chaksi khanyani bage pias no mo hake ang jotono kolidi rekha ge pias kisa noromai goja goja hagenge tabu moso huljang na rekha moso tairi sum haseng ke pias bo oro huljak tongo gaba hake enke pias thaini huljak dongo ga thaisa somau rakhanga pias thaitam pias rok rewi pias rok kisa bisi rei chakhangka mui belai no thogo ao phanangthung makso panangthung joto jaga no ge nahadi mosla ni tui rok ran khangka o jora wang ta powder jatiyo mosla rane puilang jira powder rakha চামচ jikon ba ang চামচ kaisa ngai te order rekha ngai sutui bo rekha tabo sutui bo tai kisari riwana ke sutui ma yagulo tabo mosoguri kisari renai ke abono norok bo se yok sanai norok ne onusare norok mosoguri no borati ga mosoguri wonang tabo kol nai te kuno riya te kuno doina powder rok bo riya jira simino rekha tai sutui bai mosoguri no rekha gabono kaham ka yok na yangon na hadi tomato nang chikon kha patla patla kolo kolo kha rakha ge mosla bo mun khaba o jora o tomato no bodi risne tomato no bo mufuna nang gobani bagai tomato no tabuk jotono mosla bai kolei kholoboi renai tomato no bo goli rena nang gobani bagai ge hor kai medium khaina tonai tonai tam bagai kai hor gobang kai khamai thanai jaban bagai nahadi kholoboi rekha kolmani yalgulo tabo khulogoi naikhangka tomato goli tongkha obono nahadi te sakte bo kahamka goli rene koloi amo haike no goli thamai ke nahadi tomato ganang a hangkang ke belai no thogo tomato bai chakhangkai local ano ke tabo haino hai koli rifika haino hai ke tabo hangkai muibuti ki sari ri sinai norok nang khagai tei kutung phanorodi angkhai tei thanda no ri sinai tei thanda cái bữa kebang khanya ri renai bữa si sana ni henai cái bữa kebang ma khanya ri khana hadi kebang ma bữa obono tabo koli ri renai bữa no na hadi mumsa kebang ma ri kha local a bữa belai no thogo tai tomato ganang ke sana ko kore belai no kothok ba haike songoi ja khangkang kai
simple pano thogo tabo hake ke tau bono kholobi kutugrnai khulogi naikha nahadi butui bugal bugal ke kutuk suka o jorao are rinai abo muna nango ang to baja kora khai khayabla nahadi puthi bo koyekta tongo puthi no bang baji oiri rikha getabo abaibo muibu tinyo kutugrnai kahamkai ani ros rok ti khlainai da nahadi kutuk suka ekdom bugal bugal khaina kutukha abo munkha nahadi ekdom butui bo rankha puila gobang rwmani saibo getabo o jorao ang doina blai ki sari rene doina blai ekdom ao rikha ke kheno moto moto thogo ge gobang ma khaino rikha ang kono gura gura kha ase rai relia haino kasar tismeno doina blai no sasui rikha ekdom klik klik ke doina blai rwmani yagulo ang tabo kisa koliri rikha nahadi koliri rikha getabo ang hor of khlai resinai butui khaisi chana ba ekdom belaino kothok obahaike songoi cha khangkai norok chaya khongkai chainai di tomato butui tomato ba abutite local abutui belaino kothok nahadi horbo of khlai rikha ang ekdom abokhro kahamke thaske mungkha doina blai ganang belaino motomoi tongkha tinini bagai swngnang sitang taisonor bai malai haino hai next video o hambai।